Toso voli na veikilai ena talevoni. Vakaseuti au voli eso na nomu rosi. Ia tarogi ko ulubale. Ko vosoti wale, tomani tale na ramuli, sega na rere. Nomu iotioti ni lesu tu ki Viti. Mani yaco meu nanumi iko tu ena qiri. Talevoni ni taqiri lala. Sega ni sauma rawa. Na mitoa ni qai luvata matavuloqara. Ua ni cava, ua ni cava. Na lasu levu ko vakamatavulotaka. Mai Viti ratou wale nomu veitinani. Elasiga kei Raki ko seseu voli. Elasiga kei Raki ko seseu voli. Na sere vou ena Viti FM, e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia ko na sala ni kaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Donumaki tale tu mai e dua tale na noda gauna ni program qo. Veikidavaki tiko yani vei kemuni kece na sema toka mai qo ena bogi vinaka nikua ena retio. Sema tale toka ga mai qori ena ivolamata ena Facebook page ena wase ni gauna vinaka qo. Na donumaka toka kina qo na noda program qo ni sere vou kei Paradise Beverages Tribe New Look in a Can. Ena bogi vinaka nikua. Vakabula tiko yani vei kemudou kece na itokani. Dou sa sema tale toka ga mai qori ena ivolamata ena vuku ni live vakayacori tiko vei L Balegaga, ni bula vinaka mai Tacirua. Vakakina vei Uma Redi, isa ni bula vinaka, ni bula vinaka mai na vanua levu ko Amerika, bula vinaka from USA. Roko Ratu Tailatavo, ni bula vinaka, malo, e. Sema Rayawa, ni bula vinaka tau, me qai nanumi ga yani kina na vuvale na Rayawa ena Rokara Road ena bogi vinaka nikua, e. Ia, da raica sara mada na noda sere vou ena yakavi edaidai. Raica tiko na qo na e dua na veikilai ka yaco ena dua na gauna, na kena italanoa ena bogi vinaka nikua, na kena bucini e dua na veikilai mai vua e dua na cauravou, mai na koro Tuatua, mai Koro, mai Lomaiviti, ena nona sa tekivu bucina e dua na veikilai ka sa raitayaloyalotaka ruarua tu o rau. Isa, ena yaco beka e dua na gauna na veikilai qo me na bau, me vaka ni da dau raica tu ga ena ivolamata. Raica toka ga ena ivolamata na veikilai e rau, eda dau cakava ena ivolamata. Sa yaco me sa da dau tekivu vakadidike, me da dau vakadikeva na kedra itaba, o ka tiko mai se na dua, o ka tiko tale mai se na dua, tekivu vakadikevi iko mai na kemu irairai, na vanua o kilai kina, na kemu irogorogo. Ia, nodra veikilai na veiwekani qo, na koya na cauravou qo ni cauravou mai Koro vata kei na gone yalewa qo, sa yaco sara me yacova me dua na gauna me sa tekivu, me sa vaka, me sa kadre na e dua na vu ni rosi ena lomadrau, ena nodrau sa tekivu, me rau sa tekivu bucina, me qai rau veimessage-taki, bula vinaka. Sa tekivu vakilai sara tiko ga, rau sa tekivu vakila ni sa tekivu vadugu na nodrau uto, ena nodrau sa kena tukutuku tiko mai nodrau uto ni rau sa veidomoni. Me yacova na gauna me sa nanamaki tiko cauravou, ni gone yalewa qo, lomatarotaro tale tu ga cauravou. Se e dina tiko beka na dodomo ena solia beka na gone yalewa qo, sega tiko ni kila tiko cauravou se e dina tiko beka na veitalanoa e rau sa vakayacora tiko na lewe rua. Me yacova sara na gauna rau sa mani veitalanoa e dua na gauna me sa na gole mada mai o gone yalewa. Sa tukuna tiko mai o gone yalewa, e dua na siga au na cawiri mada yani vei iko, meu na gade mada ga yani vei iko mo lai surprise-taki iko yani dua na gauna. Ia, ena nona Via gole yani o goneyalewa, ia mani cala ni o cauravou e tu tale tu mai Rakiraki. Veicalati tiko na nodrau ituvatuva me yacova sara na gauna me sa tukuna yani na goneyalewa oqo ni o koya sa na gole sara ga yani vua ena gauna i Charlie, na yaca ni cauravou oqo. Na mala ni vosa a qai tukuna na goneyalewa oqo vei Charlie. Charlie, au via lako yani vei iko. E? E na sa kaukauwa sara ga, sa qai vakabauta na cauravou ni yanuyanu vakaturaga oqo o Koro mai Lomaiviti ni sega tale ni dua tale na vakasuka sa cakava na goneyalewa oqo ena vuku ni vakatulewa. A rau na gauna ya sa cakacaka tiko kina na cauravou oqo ena Golden Point Resort mai Rakiraki, ena nona cakacaka tiko ya. Loma ni 10 na siga, gole mai na goneyalewa oqo me rau mai tiko vata. Ia rau sa tiko sara ga ena nodrau sa mai tekivu bucina e dua na kena matavuvale. Ia ratou sa mai seretaka tiko ena bogi vinaka nikua na matasere oqo na Somo kei na Sau, na Rosi ni Juvau ni Qamo. Ia ena bogi vinaka edaidai. Rogoca mada na sere oqo. Qo na noda sere vou ena bogi vinaka nikua. Vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages Tribe ni Lukena kei na vanua na veitokoni. Ia na noda sere vou tiko vei keda ena bogi vinaka nikua, da vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages Tribe New Look in a Can ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena wase ni gauna vinaka oqo. Mai voqavoutaki kina, mai vasikataki se tavoci kina na sere vou oqo mai vei iratou na ilawalawa na Somo kei Nasau, Rosi ni Juvou ni Qamo, ena bogi vinaka nikua. Dua tale ga na nodratou sere vou na ilawalawa oqo, toka tale toka ga ena bogi vinaka nikua. O ni sa nanumi tiko yani kina na itokani, o ni sema toka mai oqo ena ivolamata, vaka kina vei kemuni tale ga na dau vata mai oqori noda veivalevale. Na sere vou ena Viti FM e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia oqo dua tale ga na nodratou sere na cauravou oqo Soane Drotini. Ia na sere vou eda sa qai rogoca ga na bogi nikua. Lagasere tale toka ga kina o Jio Veitaukula mai na malumu ni tobu kei Naivukura. Ia, vakabula tiko yani qori vei L Balegaga, ni bula vinaka mai Tacirua, Uma Redi, bula vinaka mai USA. Rokoratu Taylor Tavo, ni bula vinaka, malo, e. Sema Rayawa, dou bula vinaka tau, me qai nanumi ga yani kina vuvale na Rayawa ena Rokara Road. Brother Ju, dou bula vinaka mai Pacific Harbour, dou bula vinaka mai Lepononi Pacific Harbour. Tinai Junior, dou bula vinaka mai Rararevu. Keresoni Delai, ni bula vinaka, vakakina vei Semi Sasai, ni bula vinaka, cola vinaka mai Gisborne. Keresoni Delai, Brother Drua, ni bula vinaka, vakarorogo tiko mai Lepononi Pacific Harbour. Na vuvale vakaivakatawa kei na matavuvale na Colata na Vanua. Asian Ulukavoro, ni bula vinaka, bula vinaka mai Naimasimasi, Tailevu. Vakakina vei Becky D, ni bula vinaka, naita Isa. I Natabua Lautoka ga qori, vakakina vei Sunia Steven, ni bula vinaka. Tevita Musudole, bula vinaka Yanu. Na vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni. Abong Leibele Bereta, ni bula vinaka, Arana Yadra Mataqali. Yadra Muki tiko ga qori mai Volivoli Beach Resort, nomuni itokani vakacakacaka turaga tau Sakiusa Gavidi Boeni Nadroga. Vakanuinui vinaka tu yani vei naita. Radiva Vasco, ni bula vinaka, mai Nakasi, isa, ni sa nanumi tale tu ga yani ena bogi edaidai. Mika Loga, ni bula vinaka, bula vinaka tau. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi edaidai. Noda yaua tale tu ga qo ni sere vou kei Paradise Beverages. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Au vakabauta ni o ni sa tiko tale beka ga i Suva ena vuku ni soqo ena siga ni mataka. Rafael Esoro, ni bula vinaka, ni bula vinaka tau na vuvale ena veitacini vakatawa. Vei Solo Jale, Ratau Bera, Jale Tagio, Eparama Kini, Mataiasi, vakanuinui vinaka tu ga yani Dama mai Bua. Dou bula vinaka, ouch ga na dalo, e. Radiva Vasco, ni bula vinaka, Stan Waqa ni Boro, ni bula vinaka tau mai Bua, Lomanikoro. Woo! Au a bula vei kemudou mai Lomanikoro, e. Vakakina vei Iosefa Golea, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Jose Serai Nima, ni bula vinaka, o tamana, ni bula. Rupeni Tui Natewa, ni cola vinaka, cola vinaka, bras. Vakakina vei FJ Tina, bula vakarua, ni bula vinaka mai Taveuni. Jim Karikari tu, dou bula vinaka mai Nasavu, Deuba, Serua. Me nanumi ga yani kina vei Arieta Valeturu kei nona nana, e. Manasa Dibeci, dou bula vinaka mataqali. Lela Bail, me qai nanumi ga yani kina vei Lilieta Serewai kei Jone Serewai, e. Meroni Sandri, isa, loloma vakabibi sara tu yani ena koro vakaturaga mai Nasau. Da qai lai sota yani ena macawa mai qo, e. Vasiti Veivuke, ni bula vinaka, Malumu Ana, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina o Miss Ravatu, Miss Roqica kei Miss Rosau Cokocoko ena Beqa Yanuca Secondary School compound. O ratou vaqara wai tiko qori. Vasiti Veivuke, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina i Naivucini, Naitasiri, Mereoni, Naika ni Toba, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina i qori ga mai Raisara, Miau, Lugata, isa, vakanuinui vinaka tale tu ga yani. FJ Tina, bula vakarua. Me qai nanumi ga yani kina o tacimuni, o Kelepi mai Taveuni, Matei. Veinanumi tiko yani o Bala mai Qelewaqa, Vanua Levu, e. Riniata Dikula, bula vinaka kemuni. Isa. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou mai Savusavu ena bogi vinaka nikua. Loloma levu, e. Tinai Simi, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Lusiana Koroi, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei rau na Bali Madrai tiko ga qori. Seri kei Kesaia mai Naloaloa. Rusty Bautarua, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina ratou na Brotherhood ni Kerry Clean, me qai kamica tiko ga na overtime nikua. Jim Karikari tu, e, bula vinaka, bula vinaka mai Nasavu, Deuba, Serua, Arieta Valeturu kei na nona nana. Dou sa nanumi tale tu ga yani ena bogi vinaka qo. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena wase ni gauna vinaka qo. Jone Koroituku, ni bula vinaka mai Lautoka, bula vinaka tau. Moji Nauci, e Mata, vinaka vakalevu, vakabibi tu ga mai na neimami gani kina vakayakavi vuaka ni veikau Niusiladi. Qo ga mai Hastings, Hawke's Bay, isa, vinaka vakalevu mataqali. A qai kau ga mai sa vinaka sara. Moni Vueti Verata, vinaka vakalevu, sir. Tevita Musudole, mai na neimami gani kina vuvale vakaitalatala ena tabacakacaka o Tagaqe mai Nadroga. Tai Tex, dou bula vinaka, mai na neimami gani kina lewe ni koro qori mai Bukuya mai Ba, Vasemaca Nasau vinaka, dou bula vinaka. Sani Mats, bula vinaka mai Pereta, ni yaloloma tu yani noda. Isa, vakanuinui vinaka tu yani. Tinai Simi, dou bula vinaka, mai na neimami gani kina. Vei kemudou na matagunu ti caka toka ga qori mai na donu mai. Sa vakabula tu ga yani vei Buna Kalo. Ei, bula vinaka taciqu. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Epeli Tawax. Me qai nanumi tiko yani qori vei ratou na boys. Ra so se gona tiko ga qori Lawaqa. Ka ni Qusi ni Buno, Veikau family, na matavuvale na Veikau. Vakabibi ga vei Kovula Taiseru Veikau. E dou bula vinaka. Stan Waqaniboro. E nanumi ga kina o Salote Sadrugu kei Bukayaro kei Nau Lidia mai Buabua mai Lautoka ena bogi vinaka nikua, e. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni. Farani Sese Viko, ni bula vinaka, vakakina vei Saki Veitogavi, bula vinaka mai Central Coast, New South Wales, veinanumi tiko ga yani i Gaurarabo. Pu, vinaka vakalevu kai na sema tiko mai. Paula Navuniwere, dou bula vinaka, na yadra mataqali mai Vatiaka mai Ba. Teri Kaunisela, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei kemudrau ga, me nanumi ga yani kina kemudrau barbecue tiko ga qori mai Namaka Market. Nadi, Caters Barbecue Stall. Oi, sa vakanuinui vinaka, e Teri. So, bo da yalo ko ni vako i Nadi, da sega ni bau sega ni ovisirisi tu mai vei keimami. E, bula vinaka tau Ben Mataiwalu, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena bogi vinaka nikua. Moji Nauci, isa. Tukuna dua na kai tunuloa mai Vanua Levu o Rachale na kemu. Qai kau yani na oso. Tukuna vua me, ke sa sega ni kau mai vanua qori na kequ vuaka. Ia me dua mai na vuaka sara mai nona koro. Me rawa ni sa dria. Qai sota yani na macawa mai qo, e. Tai Tex, dou bula vinaka na matavuvale qori na Vonuqaqa. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Sa nuitaki ni na marautaki tiko na noda veitokani ena wase ni gauna vinaka qo, e. Ia, sa na mai cava toka ira na noda porokaramu qo. Severo Nacau, Tabua ni Valu, ni bula vinaka, vakarorogo tiko ga mai Vatiaka mai Ba. Tamai Daniele Visawaqa, dou bula vinaka, e yaca mai Ucunivatu, Viani Bay, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou, e. Cava toka kina na noda porokaramu qo, da qai namaka mai na noda porokaramu ni Na Botiboti ena vuku ni noda rogo italanoa lasa ena dua na gauna lekaleka.